Iman din bishi te video anibo pari ase de, kile koile toh moi bahar te bishi bhag kam kuri ase na, etu para video anibo para nai moi. Aru malik, etu order kura malik para moi classic design lage, apni morom para bhal wala ekta banai dibi koa para two seater na. Moi thik ase koine moi eni moi la idea para moi bana la ase de etu chair toh na. To apni khan bi morom para last tak sai dibi aru support dikhai bi moi ke bi na. Aru full video toh moi bi dhala dhali means ki ki kora khan toh moi bi full video toh lobo napare. Kile koile toh video lobo banabo kurina te bishi dukh pai na moi bi na. Etu para para tak moi eni apni khan ke finishing kora ni phat khotom kurina dikha ena type te banai ase na video toh. To apni khan bi kobi eni janibo mon jaile moi la fitting khan moi kiya dale apni khan janibo mon jai koile etu bi apni khan comment section te moi ke kobo paribo, janai dibo paribo. Apni khan morom para khali support dikhai dibi, ena hoine last tak sabi de. Moi para tak dhali dise video toh na. Etu sanding mara tu bi moi ek din ekla mara nohoi de, ek duita banaise toh, two seater duita na. To etu sanding mara bi hat pa ekla mara bi 2 din 3 din lagise de moi ke. To apni khan sai dibi, moi eni koi thakibo apni khan ke na. Machine para bi maribo pare, hoile machine para mara toh finishing eman bhal nolai na. Tai olop enia spot spot type toh olai, etu para moikhan machine para mara, fitting kura time te machine para maribo. Ena hoine hat para para tak finishing kore de. Etu para tak moi eni 300, 300 tak te toh moi eni marise de sand paper toh. Apni khan bi iman tak pa marile bi kafi ase etu. Kile koile eni sai thaki moi kobo apni khan ke na. Aro lagise koile apni khan bi order dibo paribo, moi bi Dimapur te thake. To bahar la toh bishi thakibo pare de, video khan bi bana upload kura manu khan na. Hoile bi lobole mon jai, lobo napare, moikhan nijor manu khan toh ena bi thake na. To apni khan moi ke lage koile toh apni khan moi ke kobo pare de, moi ke na. Moi parise koile toh bishi dur toh naparibo moi bi. Apni khan loi jabo, banai ni khotom hoi ni loi jabo koile toh apni khan la khushi ase. Hoile bi apni khan moi ke eni kobo pare, order bi dibo pare. Ki ki hoile bi saman ki banabo mon jaile bi apni khan kobo pare de. Moi sob banai de. Aru etu khotom hoise etia, ena hoine moi aru stool khan bi banabole ase, side corner table bi banabole ase de, etu khan bi apni khan sai dibi. Ena hoine aru sofa order kurina ase, etu bi moi la design para banabi kurina ase de, etu bi apni khan sabi de. Aru etia varnish mari ase, etu last coating mari ase de moi, kile koile toh full toh dalibo napare na, etu tinta wala coating ase de etu. Eni normal varnish ase hoile bhal ase, outdoor indoor te bi cholabo paribo de apni khan. Melamine tu nohoi, melamine tu hoile tu moikhan hat para maribo naparibo na. Etu para normal varnish ase hoile bi bhal wala ase koile de na. Apni khan etu bi janibo mon jaile kobi, moi apni khan ke share kuribo pasate na. Apni khan sai thakibi. Bishi bhal ase etu varnish tu na. Aru rosewood moi slide mari na ase yate na, etu khuri te. Aru enia ase de, apni khan kiya kobo na moi bi, khuri la opor te budget olai de, color la opor te budget olai na, to apni khan la budget hisab te etu saman bi etu la hisab te pabo, enia ase de. Etu ending ase, aru toh sabi. Bishi bhal olaise, apni khan bi kinia sai kobi de. Jo, thank you. Sai dia nimite de, apni khan sob ke.